Tameidiau o Ymchwil TAR, ymchwil athro hyfforddiant gan y tîm y tu ôl Tom Talk Teaching. Shwmai? Shwmai. Croeso I Tameidiau ymchwil, Martha. So, diolch yn fawr am dy amser di heddiw. Just I gyflwyno fy hunan yn gyntaf, so Gina Morgan, TAR Cymraeg Uwchradd, a dwi'n mynd I gynnal y sgwrs heddiw ynglyn â dy waith ymchwil yn y sainiad 1. So, yn gyntaf, ti eisiau gyflwyno dy hunan? Martha Morse ydw I. Dwi'n newydd gwblhau cwrs TAR Cymraeg Uwchradd. A ie, so mynd ymlaen I swydd yn fis Medi. Na fe. So, yn ystod y cwrs TAR, wrth gwrs, ti wedi gwneud 2 aseiniad, a ti yma nawr heddiw I drafod y aseiniad cyntaf. Yeah? So, yn gyntaf, allai ofyn, so beth oedd dyfais ymchwil, a sut oedd ti wedi dod o hyd a penderfynu beth yn union oedd dyfais ymchwil di? So, nes I benderfynu ar edrych ar disgyblion Mwy Abl a Thalentog o fewn yr ysgol arweiniol. Nes I benderfynu ar hwnna, oherwydd un o'r amcanion oedd gan yr ysgol oedd bod nhw'n anelu I bob adran I ddiwallu anghenion pob dysgwr. A bydden ni wedi gallu mynd y ffordd a'r trywydd o sgaffoldio lawr I disgyblion neu herio disgyblion Mwy Abl a Thalentog. So I benderfynu ar hwnna, oherwydd dwi'n teimlo bod modd gwneud hynny mwyn datblygu dealltwriaeth a dysgu dyfnach ac ehangach ar gyfer y disgyblion hynny. So, ydw i'n yn meddwl bod ti yn yr ysgol arweiniol yna yn lleoliad 1, felly oedd modd I ti gwrdd ar hyrwyddo'r ymchwil ac yn y blaen? Felly, ddothon ni gwrdd I ddechrau, fel pob un yn gwneud, ond dwi'n meddwl oedd wedi gweithio'n allan yn eitha da I mi am fod yr hyrwyddo'r ymchwil yn yr ysgol, a byddwn ni'n gallu'r holi am beth I bethau iddo fe. A pan o'n i'n dweud, dwi'n meddwl mynd ar y trywydd yma, felly o'n i'n meddwl I ddechrau canolbwyntio ar disgyblion Mwy Abl a Thalentog yn y Gymraeg yn unig, ond nath e awgrym I mod i'n edrych ar ieithoedd, a wedyn bydde hwnny'n dod y mewn, pan ni'n neud yr ymchwil, bydde ni'n gallu edrych ar ieithoedd leiafrifol neu Saesneg fel ail iaith hefyd. Ond roedd hwnna'n argymhellion oedd yn rhoi I ni, oedd yn rhoi llyfrau neu erthyglau falle bydde o gymorth I ni hefyd. Felly oedd e o fi bod yn yr un ysgol ar hyrwyddo'r ymchwil, ond wrth gwrs oedd pob cam oedd yn e-bostio yn eitha aml yn sicrhau bod ni ar y trywydd cywir hefyd. Felly, oedd pawb yn yr ysgol arweiniol yna yn cael yr un thema ymchwil, neu oedd disgwyl wedyn bod ti'n mynd... Oedd wedi rhoi dewis o themau gwahanol, neu beth? Gefon ni ddewis o themau gwahanol. Dwi'n meddwl tua 7 I gyd. A oedd hynna I gyd yn deillio o amcanion yr ysgol ar gyfer y flwyddyn academaidd, a beth o'n nhw eisiau gweithio ar o fewn yr adrannau neu o fewn yr ysgol gyfan. A o'n i'n cael penderfynu wedyn ar ba bynnag thema o'n I eisiau, neu pa bynnag amcan o'n I eisiau. O fewn yr amcanion oedd sawl trywydd yn eich cymer. Dwi'n meddwl oedd un wedi gwneud ar edrych ar ddatblygiad rhifedd mewn dyddiaethau, a rhai eraill fel a llais strategau a pethau fel yna. So, mae'n amlwg bod y hyrwyddo'r ymchwil wedi helpu o ran rhoi cyfeiriad wedyn pan oedd ti wedi dechrau'r gwaith ymchwil. Oedd cyfle gyda ti wedyn I drafod dyfais ymchwil cychwynnol gyda dy fentor hefyd? Oedd, ges I... o'n i'n cydweithio'n reit da gyda'r mentor a o'n i'n gallu'r siarad a pethau fel yna. Nath e gyfeirio fi at sawl gwefan ag ati ar gyfer dechrau'r ymchwil. A siwt falle oedd e'n defnyddio yr herio a'r strategaethau ar gyfer disgyblion Mwy Abl a Thalentog o ddydd I ddydd a falle dechrau ar hwnna ac adeiladu ar hwnna. Felly oedd yr holl adran yn gymorth mawr mwyn gallu just datblygu a dechrau gael y bel yn rowlio. A ti'n dweud na bod ti wedi mynd ar ôl y thema yma, sef mwy galluog a Thalentog, ond ddim jyst am y Gymraeg, sef dy bwnc di o ran y cwrs TAR, ond hefyd o ran ymwyrel ieithoedd. Felly, oedd ti'n cydweithio hefyd gyda staff yn y gyfadran ieithoedd? Do, mi nes I siarad gyda nhw sy'n ar sylwi cwbl o wersi nhw. Ond nhw, dwi wedi sgrifennu fe amdano fe yn yr ymchwil, ond nhw'n defnyddio elfen mwy diwylliannol. Felly o'n nhw'n defnyddio fel cerddoriaeth, ffilmiau ag ati yn y gwersi yn barod a wrth I mi dechrau'r ymchwil yn darganfod mae hwnna yn rhywbeth mae disgyblion Mwy Abl a Thalentog yn hoffi gwneud. Mae'n rhywbeth ychwanegol, mae'n herio nhw I ddeall neu
i ddeall diwylliant a traddodiadau, ond hefyd mae'n ffordd digon hwyliog o wneud hynny hefyd. Ac o ran ffindio amser i wneud hynna, oedd ti'n defnyddio o'r amser ymchwil ac ymholi oedd o'r amserlen di i wneud y gwaith yma, sef y cyd-lynu ac wedyn yr sylwi? Felly, o'n i'n cysylltu gyda'r hyrwyddo'r ymchwil, oedd yn uwchfantwr arno fi hefyd, felly oedd popeth yn cydweithio yn rhaid da fanna. A oedd e'n sortio hwnna allan a dweud pa wersi oedd yn rhydd, neu wersi oedd yn gallu mynd ar sylwi o fanna wedyn cael sgwrs gyda'r Athrawon Ieithoedd hefyd. So, cryn dipyn o drafod, cryn dipyn o arsylwi ac yn y blaen, ond y cam nesaf dwi'n siŵr oedd y darllen. So, yn y syniad un, fel ni'n gwybod, mae disgwyl bod ti'n dewis 6 ffynhonnell. So, sut eist ti ati i ddewis y ffynhonnellau, a pa fath o ffynhonnellau oedd gyda ti? Felly, pan o'n i'n mynd ati, o'n i'n gwybod bod fi eisiau gael sawl ffynhonnell gwahanol, sawl math o ffynhonnell gwahanol, felly o'n i eisiau holiaduron, erthyglau, penodau, arbrofion hyd yn oed. A i weid y gwir, nes i jyst rhoi disgyblion Mwy Abl a Thalentog mewn yn Google Scholar, jyst i weld beth fydde'n dod lan. O'n i ddim yn bod yn oedd e reit eang, a wrth gwrs o'n i'n trio cadw fe at rhywbeth reit cyfoes hefyd, achos mae lot yn cael ei ysgrifennu ar ddiwedd yr 20th ganrif amdan hon, ond o'n i'n dechrau ar hwnna, yn gweld beth oedd pobl yn cael ei ddweud. O'n i'n sylweddoli bod lot o erthyglau, lot o benodau ar ysgolion Mwy Abl a Thalentog. Felly, ysgolion oedd yn cael ei greu ar gyfer disgyblion Mwy Abl a Thalentog yn hytrach na edrych ar disgyblion Mwy Abl a Thalentog o fewn ysgolion cyffredinol. Felly, oedd hwnna'n man cychwyn, wedyn o'n i'n symud ymlaen i edrych ar y strategaethau yn benodol, a gyna yn edrych ar sut falle bydde hwnna'n adlewyrchu ar yr adran Gymraeg a Ieithoedd, a hefyd o'n i'n edrych i weld os oedd yna ieithoedd leiafrifol fel Basgeg neu Saesneg fel ailiaeth. O'n i'n cael bwyntio erbyn hwnna ar ddarganfod pethau bach mwy manwl ag ati. Wyt ti'n gallu cofio rhai o'r ffynhonnellau oedd ti wedi dewis yn dy aseiniad? Ti roi enghraifft i bobl? Mi nes i, felly un o'r pethau nes i ddarganfod oedd yn rhywbeth oedd yn codi'n aml oedd addysgu annibynnol, a Hicox a Cash yn 2020 wedi gwneud hynny, maen nhw wedi creu learning continuum, felly mae'r rôl yr athro newid i fod yn hyfforddwr ac yna yn gadael i'r disgyblion Mwy Abl a Thalentog i wneud gwaith ymchwil a gwaith annibynnol ei hunain. Roedd yna, nes i ddarganfod un arbrawf mewn ffordd lle oedd ymchwil wedi cael ei wneud yn Nhwrci, a oedd yn holi disgyblion Mwy Abl a Thalentog sut oedden nhw'n hoffi dysgu, a oedden nhw'n dod rownd gyda gemau, oedden nhw'n dod rownd a dweud pethau fel cerddoriaeth, ffilmiau, ffyrdd mwy diwylliannol, fel bod yn waith ychwanegol, ond mewn ffordd oedd yn rhywbeth oedd yn diddannu nhw hefyd ac yn trwytho nhw mewn y newylliant neu yn yr iaith yna. Nes i ddarganfod hefyd y dulliau creadigol oedd yn medru cael ei defnyddio fel strategaethau gyfer disgyblion Mwy Abl a Thalentog, a y dulliau megis scamper, sef ffordd o feddwl, sut fyddech chi'n cael rhywbeth y safbwynt, sut fyddech chi'n newid gyda gwahanol elfennau. A hefyd, the Wallace model, oedd hwnna'n rhywbeth nes i ddarganfod hefyd. A mae'n ddiddorol, achos mae'r holl ffyrdd gwahanol yma. Dwi'n siŵr, os ych chi'n mynd ati fel ysgol, byddech chi'n canolbwyntio ar un. Ond mae'n lot o ofyn i'r adran mwyn gallu darparu'r math yma. So, o'n i wedi gweld, y peth mwyaf dwi'n meddwl oedd agor i meddyliau nhw yn ddyfnach ac yn ehangach mwyn bod nhw'n gweld gwerth yn y dysgu maen nhw'n gwneud wedyn. So, o ran ffynhonnellau, oedd ti'n dewis ffynhonnellau rhyngwladol, a ddim ffynhonnellau oedd yn benodol yn dod o Gymru neu ffynhonnellau Cymraeg? Dwi'n meddwl oedd hwnna'n un o'r heriau nes i wynebu mewn ffordd, achos does dim cymaint wedi cael ei ysgrifennu'n Gymraeg, nes i ddim darganfod dim byd mewn gwirionedd yn Gymraeg, neu nes i ddim defnyddio dim byd yn Gymraeg. Felly, oedd hwnna'n rhywbeth, oedd edrych am iaith leiafrifol arall yn rhywbeth, oedd y peth gorau i allu wneud, oherwydd mae'r un math o ddynion o ran y Gymraeg hefyd mewn ysgolion. Ond
o ran Phartneriaeth Cymraeg, oedd yna sgiliau trawsieithu'n dod mewn, dwi'n meddwl, oedd hwnna'n sgil ychwanegol ni'n datblygu trwy grwnhoi a thrawsieithu'r ffynonellau yma. A wrth gwrs, defnyddio nhw a ceisio dal cael yr un neges trwyddo yn yr ymchwil pan o'n i'n ysgrifennu. Ond ie. Da iawn. So pa fath o gasgliadau oedd gyda ti ar ôl gwneud y gwaith darllen yma? Felly, nes i fel un o argymhellion nes i roed i'r ysgol, oedd e'n caniatau i'r disgyblion i feddwl dros eu hunain i gymeryd cyfroldeb a datblygu dysgu annibynnol i hunain. Felly, petai prosiect yn cael ei wneud, bod nhw'n dewis beth oedd teitl y prosiect, bod nhw'n mynd ati. Fel bod y lefel yna o gymorth wrth yr athro yn ddibynnol falle ar pa fath o lefel i'r disgybl. So, petai'n Mwy Abl Thalentog, bydda'r athro mynd, reit, cwti a bant yn nhw, a wedyn, falle, pob un arall bydda'r athro yn rhoi y thema, rhoi'r cwestiynau, ond mae'n rhoi'r rhyddid, a y gallu i ddysgu'n annibynnol i'r disgybl. A dwi'n meddwl bydde hwnna yn rhywbeth bydde pob un ysgol yn medru gwneud, oherwydd mae'n cyfuno pob pwnc hefyd. Un arall oedd creadigol, y dulliau creadigol yma o allu o ddatblygu y meddwl yn greadigol a defnyddio strategaeth fel scamper mwyn gallu'r meddwl yn greadigol, datrys problemau'n greadigol, a thrwy hynny falle marfer bod hwnna'n dod yn eitha naturiol y disgyblion hefyd, a mae'n herio'r disgyblion Mwy Abl Thalentog yn ogystal. Ac yn ola, y peth o'n i wedi gweld oedd yn ddefnyddio falle ysgolion gyda disgyblion gyda gallu cymysg iawn, oedd cynllun mentora, lle fydde'r disgyblion Mwy Abl Thalentog yn medru mentora disgyblion o fewn yr un dosbarth. Neu hyd yn oed, petai lot o drefnu'n digwydd bod nhw'n mynd i disgyblion is yr ysgol neu llai. So wedyn, wrth gwrs, yn yr aseiniad yma, mae'n disgwyl wedyn bod ti'n rhannu dy ymchwil nôl yn yr ysgol. So sut oedd hynny wedi digwydd? O ran rhannu dy infograffig neu dy ffeithlyn neu beth bynnag. Sut oedd hynny wedi digwydd? Felly gafon ni'r cyfle wedyn ni bennu dyddiad i rannu fe gyda'r uwchfentor, yr hyrwydd yr ymchwil, a'r adran hefyd. Felly roedden ni'n rhannu'r syniadau gyda ni, a wedyn roedd y hyffordd o ymchwil yn cwestiynu ni wedyn, jyst yn trio cael mwy allan o'r ymchwil yn golygu pa mor ddibynadwy fydde fe ag ati o ran jyst sicrhau bod beth fydde nhw'n cymeryd yn rhywbeth fydde yn gweithio ag ati. Ond dwi'n siŵr bydde cynllun mentora yn gweithio'n well mewn rhywbeth ieithoedd, lle bydde darllen neu ysgrifennu neu rhywbeth yn gallu cael ei ddefnyddio'n eitha hawdd. Ond o ran rhannu, roedd y broses yna'n a pawb yn gadarnhaol wrth i chi rannu hefyd. Da iawn. Ac wrth gwrs, oedd ti'n dewis maes oedd yn eitha eang, eitha agored, ond o dy safbwynt di, nawr yn troi nôl at y pwnc Cymraeg gyda bwnc di, so beth yw'r pethau ti'n cymryd o'r ymchwil a ti'n meddwl, dwi'n mynd i ddatblygu hwn nawr yn fy ymarfer i wrth symud ymlaen yn y swydd gyntaf ac yn y blaen? Felly, dwi'n meddwl y peth mwyaf byddai'n cymeryd ymlaen yn fwy yw dysgu annibynnol yma. Felly, o ran y Gymraeg, mae lot o waith yma ar gyflwynadau llafar a falle weithiau gwaith ymchwil lle maen nhw'n penderfynu neu maen nhw'n gwneud gwaith llafar ar rhyw bwnc yn benodol. Falle byddwn ni'n rhoi'r cynnig yna iddyn nhw, y disgyblion Mwy Abl Thalentog, i fynd ati i ymchwilio a jyst rhoi y dysgu yn ei gofal nhw. A bod nhw'n pennu pwnc o fewn rheswm yn amlwg a wedyn mynd ati mwyn gallu ysgrifennu, lle byddwn ni wedyn yn sgaffaldio a rhoi syniadau i ddisgyblion eraill a rhoi cwestiynau a meisydd i ymchwilio hefyd. So dyna'r peth mwyaf dwi'n meddwl. Ac eto, yn symud ymlaen, meddwl am dy flwyddyn ang, wyt ti'n edrych ymlaen at mwy o gyfleoedd i wneud mwy o ymchwil yn dyfodol? Beth yw dy gynlluniau o ran datblygu nawr, dy sgiliau ymchwil di? Felly, dwi eisiau cael ymlaen efo sut fydden ni'n diwallu anghenion pob un dysgwr, a gyfalle edrych ar pen arall y spectrwm o hynny. Dwi'n teimlo bydden ni'n hoffi mynd i sgaffaldio lawr a chynnig fel matiau iaith ag ati mwy effeithiol, a gweld beth yw'r berthynas rhwng
y Saesneg a'r Gymraeg a gweld sio byddwn ni'n gallu codi safonau'r Gymraeg i gwrdd â safonau Saesneg pob un disgybl. Ond o ran disgyblion Mwy Abl Thalentog, dwi eisiau arbrofi gyda'r strategaethau yna. Dwi wedi gweld nhw a dwi wedi medru ymchwilio iddyn nhw. Felly dwi wedi gwneud y theori, ond dwi eisiau gweld sut mae hwnna'n gweithio ar lawr y dosbarth a gweld beth sy'n gweithio, falle beth sy'n ddim yn gweithio ar gyfer gwahanol bobl, ond dyna sydd yn y pen, dyna beth yw addysgu effeithiol, ond yw bod ti'n darllen, bod ti'n asoli, bod ti'n arbrofi, ac wedyn bod ti'n addasu, so ti ar y trawedd yna yn bendant. A'r cwestiwn ola fi ti, Martha, ni'n gwybod Cymraeg yw dy bwnc di, felly ti'n hen gyfarwydd ysgrifennu trwy'r Gymraeg. Ond sut oedd y profiad o sgrifennu aseiniad academaidd lefel M, 60 credit o dy safbwynt di? Felly, dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn ffodus a wedi bod yn fantais i fi. Nes i drwy brifysgol i gyd yn ysgrifennu yn y Gymraeg. Nes i gradd meistr cyn dod fan hyn hefyd ag ysgrifennu yn y Gymraeg. Felly, lot o brofiad dy fi yn gwneud hynny. Ond mi oedd y gwaith ymchwil yn amlwg yn Saesneg, lot ohono fe. Felly oedd yr elfen o drawsieithu, dwi'n meddwl oedd hwnna'n rhywbeth eitha heriol, oedd yn cymryd lot o amser. Ond wedi chi gwneud hynny, oedd e fel sef bod e'n dod yn haws ysgrifennu am y pwnc. Ac o ran ysgrifennu yn Gymraeg, roedd pethau megis geiriadur yn hanfodol a rhoi popeth trwy cysyll. A hyd yn oed thesaurus, chymod, os ych chi'n meddwl am air neu chi eisiau defnyddio gair tebyg, thesaurus yn rhywbeth oedd hefyd yn defnyddiol iawn. Ac oherwydd bod fi yn yr ysgol arweiniol, o'n i'n teimlo fel bod fi'n gallu cael y cymorth yna o'r hyrwyddwr ymchwil a'r adran yn gyffredinol am y Gymraeg a sut fydden ni'n mynd ati ysgrifennu. Ond hefyd, gafon ni lot o gymorth oedd y brifysgol o ran sut i ni'n ysgrifennu'n feirniadol yn y Gymraeg a gafon ni hefyd enghreifftiau, so chi'n gwybod beth oedd safon y iaith fydden ni'n defnyddio a nathon ni'n neud lot o waith paratoi ar hwnna yn y brifysgol cyn mynd ati, ymhell cyn mynd ati i ysgrifennu'r ymaseiniad wedyn. Un trwy gyngor bod ti'n rhoi i bobl efallai sydd ddim mor hyderus yn sgrifennu yn Gymraeg a nawr maen nhw'n wynebu sgrifennu estynedig. Un trwy gyngor? Dwi'n meddwl just ceisio uwchraddio geiriau, os bod nhw'n meddwl bod falle bod gair falle yn rhy ddim lan i safon gradd. Falle just ceisio uwchraddio, defnyddio thesaurus i uwchraddio'r gair. Falle gofyn am gymorth hefyd o ran beth bynnag yw'r maes i chi ynddo. Falle beth yw'r derminoleg chi angen cynnwys ar gyfer ysgrifennu'r traethawd ac eto hefyd mentoriad yn prifysgol, maen nhw wastad yn helpu. Gwych, da iawn. Reit, felly diolch yn fawr yn dy amser di a pob lwc nawr yn dy yrfa a hefyd y waith ymchwil yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.